الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. N baadiŋ misilimoolu, n be Ala tentu la subhanahu wa ta'ala, miŋ ɲanta tentu la, n be kiisoo niŋ yiriwaa daadi la ka a jindi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a la annabiyomoo kiilaa, a ye miŋ kii, a ye a suwandi, a ye a ke sampuloo ti, a ye a ke kilirilaa ti ka taa ti Ala kaŋ. A ye a ke nooroo ti miŋ niŋ i bulata a nooma, i kandata, niŋ i jenketa a la siloo la, a ka munta ko ite kanda la, woto halakoo be wo to. N be seedeyaa la ko batu mansoo te keeriŋ fo Ala dammaa, ate le mu daali mansoo ti. Ate le ye duniyaa daa, hadamadiŋo kii jee, a ye a ke halifoo ti, a ye a marandi duniyaa la. Ɲiŋ kamma la ate hadamadiŋo si ate Ala la yaamaroo ke, a ko a ye miŋ ke a ye a ke, a ko a kana miŋ ke a ye a tu jee. A ye hakkiloo dii a la, hakkiloo miŋ semboo warata ɲiŋ duniyaa niŋ a la waroo ɲaa wo ɲaa, hadamadiŋo niŋ a la dooyaa ɲaa wo ɲaa, ate le hakkiloo kuliyaata, a warata, a semboo warata feŋo bee ti. Wo le ye a tinna Ala ye a tomboŋ, a ye a suwandi, a ye a buuɲaa. A ko i ye sooroo to miŋ mu Suratul Isra, aaya 17, a ko, ولقد كرمنا بني آدم. A kalita a la faŋo la semboo la ko a ye hadamadiŋo buuɲaa le. I ka feŋo le buuɲaa, feŋo miŋ waati wo waati a nafaa ka funti. Feŋo miŋ niŋ a boyita a ka muruŋ ka a faŋo dedaa, feŋo miŋ ka kunuŋ niŋ bii tafu ɲoŋ bala, ɲiŋ kamma la a si dookuwo ke noo. Wo le ye a tinna a ye a dedaa ka a ke halifoo ti bankoo kaŋ, ɲiŋ kamma la ka bankoo balundi, aniŋ ɲiŋ kamma la ka ate Ala dammaa batu subhanahu wa ta'ala. Baadiŋ misilimoolu, n na kutuboo be ke la miŋ ti bii, wo le mu dorookoo miŋ be Gambia. Dorookoo wo le mu siira feŋolu minnu ye a loŋ ko i be Gambia. Biriŋ kunuŋ koobaa ka naa fo bii. A maŋ ke bii dammaa ti, biriŋ kunuŋ koobaa ka naa fo bii. Siira feŋo siyaata bankoo kaŋ labaŋo, ate le siyaata hani Gambiyaŋolu faŋolu la kontoo ti niŋ i ye bii konta. Wo siira feŋo muŋ ne ye a naati Gambia, miŋ ne mu dorookoo ti? A too siyaata baake. Doo be a kili la tayi la, doo be a kili la psychoactive la, doo be a kili la amphetamine la, doo be a kili la opiate, doo be a kili la sedative, doo be a kili la, too siyaata a te baŋ na. Bari a bee ka taa miŋ ne ke, wo le mu a ka hakkiloo le tiɲaa. Wo le ye a tinna misilime kundaa wo misilime kundaa si a hakkiloo tu, jamfaa be keeriŋ. Kafoo be keeriŋ duniyaa miŋ, kafoo niŋ i ye a la kuwo fo moo 100 ye, moo kiliŋ ne ka a loŋ. I ka a fo i ye ko the Freemasons, al-Banna'un al-Ahrar. Itolu le ye duniyaa dulaa bee muta, hani mansa kundaalu, hani misiroolu i bi jee le. I buka i suutee noo, kaatu i ka tara jee le, i buka a loŋ ko i bi jee. Wo moolu ye bundaalu le landi biriŋ sanji jelu, miŋ bi taa fo sanji 200 niŋ feŋ koomanto. I ye bundaa 24 le landi, i la bundaa konontonjaŋo aniŋ bundaa 13njaŋo. The ninth and the 13th protocols of the Elders of Zion, the Freemasons. Kafu kaawu kuu baa, i la bundaa konontonjaŋo ye miŋ ne landi jee, i ko moolu minnu maŋ ke Yahuudoolu ti, i maŋ ke Zionistoolu ti, i la fondinkeelu, i be i hakkiloo ɲaami la miira jawolu le la. Miiroo miŋ itolu le ye a dadaa, ɲiŋ kamma la fondinkeelu si baluu wo miiroo la, i ye a miira ko i be tooɲaa le kaŋ, wo tumoo i te tooɲaa kaŋ kiliŋ. I taata i la wo luwaa miŋ ye a loŋ ko luwaa bundaa 24 mu. I la bundaa 13njaŋo ye miŋ ne safee jee, i ko wo fondinkeelu minnu mu misilime kundaa fondinkeelu ti, i be a kata la, i be bundaalu le dadaa la i ye, wo le mu tuluŋo, aniŋ niidiyaa, aniŋ hamentayaa, aniŋ miirabaliyaa, i be wo le siyandi la i ye ɲiŋ kamma la, i kana i miira kuu kendoo la, wo bee kono dorookoo niŋ doloo be wo le kono. Wo le ye a tinna feŋ maŋ jawuyaa miŋ tambita dorookoo ti. Wo le ye a tinna i te dorooku waafi la, ite miŋ ka dorookoo naati, bii niŋ Ala ye a ke i be kumoo moyi la le. Ala subhanahu wa ta'ala, Suratul Baqara, a la aaya 116, aaya 117. Afwan, a la aaya 100, aaya 61, aniŋ aaya 162. Ali ali tuloo loo Qur'aanoo ka miŋ fo musilimoolu ye, aniŋ hadamadiŋolu muumee bee. A ko, يا أيها الناس, atolu moolu, كلوا مما في الأرض, ali feŋo domo miŋ be bankoo kaŋ, حلالا, miŋ halaaliyaata. Niŋ i ye a moyi ko feŋo halaaliyaata, wo le mu moo doo hakkoo maŋ tara jee, i dammaa le taa mu. حلالا طيبا, miŋ ye a loŋ ko a be seneyaariŋ, a be hakkiloo dadaa la, a be jaatoo dadaa la, a be niyo dadaa la. A ko, ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Ali kana bula seetaanoo sinnoolu nooma. إنه لكم عدو مبين. A ko seetaanoo mu ali la jawubaa le ti. A ka muŋ ne ke? إنما يأمركم بالسوء. A ka ali yaamari kuu jawoo dammaa le la. والفحشاء. Aniŋ ka danna tambi. وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Aniŋ ka kuma, aniŋ ka baara, ka a tambi Ala kaŋ, wo tumoo ali maŋ a loŋ. Dorokoo, feŋ maŋ jawuyaa miŋ tambita a ti. Feŋ maŋ jawuyaa miŋ tambita dorokoo ti. Dorokoo ka hadamadiŋo hakkiloo le tiɲaa. Wo le ye a tinna mantoo wo mantoo i lafita a tiɲaa la. I ka a tiɲaa bundaa fula le la, hakkiloo ka tiɲaa feere fula dammaa le la. Imma i ye miira kuruŋo ke fondinkee la hakkiloo kono, wa imma i ye saba feŋ kuruŋo niŋ miŋ feŋ kuruŋo, i ye a ke fondinkee la hakkiloo kono. Be wo jamaanoo le kono. The drug pestilence, dorokoo siyaata. Jumaa le ka a naati? A buka fo a bota daameŋ, a buka fo miŋ taa mu, a buka fo duwaaɲoo kooma, a buka fo poliisoo kooma, a buka fo miŋ ye a loŋ ko a ka bagaasoolu wisite pooroo to, a buka fo janjannaa kooma, moo bee daa le kafu jee, moo kiliŋ buka a ke noo. Bari ite doroku janjannaa, ite doroku diililaa, naa muruŋ Ala la kitaaboo to, niŋ i ye kiitii jee baŋ. Wo le ye a tinna i ka a fo sooroo miŋ ye ko Suuratul Baqara, a la aaya 219. Doroku diilaa, i tuloo moyi Ala ka miŋ fo i ye. A ko i ye ko, إن الذين, moolu minnu ye a loŋ ko آمنوا, i dankeneyaata. وهاجروا, i bayimbayiyaata Ala la siloo kaŋ. وجاهدوا, i ye jihaadoo ke Ala ye. A ko i ye ko في سبيل الله, Ala la. A ko أولئك, wo moolu, يرجون رحمة الله, i be jikiriŋ Ala la hiinoo niŋ a la balafaa le la. A ko إن الله غفور رحيم. Ala loŋ mansoo ti miŋ na junube kafaroo be dinka la, miŋ hiinata hadamadiŋolu ma. A ye i bandi, a moyi a ka moolu ɲininkaa ɲaamiŋ. A ko يسألونك عن الخمر والميسر. A ko i bi naa i ɲininkaa la doloo kiitiyo mu muŋ ne ti, والميسر, aniŋ lottery, a kiitiyo mu muŋ ne ti. Niŋ i ye a je i ye a toolaa maysiri la, i buka taroo bondi jee. I ka a soto le, wo tumoo i maŋ dookuu ke, ribaa loŋ, a ɲoŋ ribaa jawoo te keeriŋ. A ko قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. A fo moolu ye ko junube baa le be doloo to, bari nafaa doo be moolu ye jee, kaatu doloo fele, a si ke noo sanitizer ti. Niŋ kosoo naata, n ka n buloolu kuu miŋ na puru virusoo kana n muta, doloo doo bi jee le, ethanol kiliŋ. Bankoo doolu la kodoo be looriŋ doloo le kaŋ. Doloo fanaŋ moo doolu a ka i nafaa le, bari tooroo le mu a ti. Bari a ko junube baa le bi jee. A ko وإثمهما أكبر من نفعهما. Bari i la tooroo le warata a la nafaa ti. Wo to ite hakkilimaa, feŋo miŋ ka hakkiloo siirandi Ala, a ye kunkeŋo miŋ dadaa ka a dii hadamadiŋo la, miŋ ye a loŋ ko garaamu 1600, miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye i baloo bee peesa, it's only 3% of your body, miŋ ye a loŋ ko buŋ naani le be a kono, miŋ ye a loŋ ko ate le ka a fo i ye who you are, wo loŋ kunkeŋo ti. Allahu akbar. Wo loŋ kunkeŋo ti. Miŋ ne ɲanta wo tiɲaa la, kaatu niŋ i ye a je Ala ko i fisiyaata daafeŋolu ti, a maŋ ke feŋ ti for the power of your mind. Dorokoo ka muŋ ne ke? Dorokoo ka kunkeŋo niŋ hakkiloo le tiɲaa. Bari jumaa le ye a dundi? Ite miŋ ye a loŋ ko i ka a dundi i tuloo loo Ala la. A ye kumoo fo i ye, a ye ɲininkaaroo fo le. Wo le ye a tinna biriŋ kunuŋ ka naa bii, ali tuloo loo Qur'aanoo ka miŋ fo i ye. I ka a fo sooroo miŋ ye Suuratul Huud, a la aaya 116, a la aaya 116, ali kumoo loo baŋ. A ko, فلولا كان من القرون من قبلكم. A ko, أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم. Allahu akbar. A ko niŋ a tara kununto moolu, moolu maŋ ke moo dantaŋ ti fo moo jamaa, i ka moolu fatandi nuŋ muŋ na, kuu jawoo la miŋ ka ke nuŋ bankoo kaŋ, a ko teŋ nuŋ bankoo be saniyaa la le. Bari a moyi a ka naa miŋ fo, a ko, واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. A ko moolu naata bula niidiyaa nooma. Wo niidiyaa mu loŋ muŋ ti, ka hadamadiŋolu hakkiloo tiɲaa diyaamu kuntaŋo la, aniŋ dorokoo la, aniŋ miŋ maŋ beteyaa. Ka i niyo tiɲaa, ka i bondi Ala nooma, ka i baloo tiɲaa, ka domoroo dii i la miŋ ka i kuuraŋ. N be wo jamaanoo le kono. Wo le ye a tinna hadamadiŋo niŋ feŋ saboo bee ɲanta seneyaa la le. I bee ɲanta kendeyaa la baloo bala le. Niŋ hadamadiŋo hakkiloo maŋ seneyaa, miira kendoo buka bo noo. Niŋ hadamadiŋo niyo maŋ seneyaa, Ala buka tara noo jee. Niŋ hadamadiŋo bala jaatoo maŋ kendeyaa, a buka Ala batu a ɲanta a batu la ɲaamiŋ. Kaatu dookuwo mu Ala batuwo le ti. Saloo mu Ala batoo le ti. Ka taa niŋ na Ala batoo le mu. Bari niŋ i be kuurandi, i be a ke la noo baŋ? Wo le ye a tinna kawakuu baa loŋ, niŋ moolu ye a loŋ ko n na fondinkeelu kuu kiliŋ ne be i tiɲaa la. Droogoo ka hamoo le faa, droogoo ka a tinna le diŋo ka faa-faa, droogoo ka a tinna le moo la alihaaloo yelemata, droogoo ka i bondi moo kendeyaa to le, droogoo ka i ke beeyaŋo ti le, kaatu beeyaŋolu hani ɲonkomoo, wala niisoo, ɲaamoolu miŋ ka moolu siirandi wuloo kono, niŋ i ye a seera, Ala ye semboo dii i la, i ka a loŋ ne ko, ɲiŋ ɲaamoo mu kuu bee jaaloo le ti, niŋ ŋa a ɲimi doroŋ m be siira la le, i buka siira. Bari hadamadiŋo ka a ke tii ti, a ka a miŋ. Allahu akbar. Woto beeyaŋo fitiyaata hadamadiŋo ti. Jumaa le ye droogoo naati? Jumaa le ye droogoo naati moolu ye? Wo moo kiliŋo wo le lafita kodoo la. Wo moo kiliŋo le lafita bunjaŋo loo la. Wo moo kiliŋo le lafita yaatoo fo. Wo le ye a tinna ite droogu naafeelaa, ite droogu janjannaa, a too kili tayi la, a too kili psychoactive la, a too kili amphetamine la, a too kili dopamine la, a too kili sedatives la, a too kili opiate la, a too kili too wo doo diyaata i ye. A bee mu droogoo le ti, a ka kuŋo le tiɲaa, a ka hakiloo tiɲaa. A ka kuŋo le tiɲaa, a ka hakiloo tiɲaa. A ka moo la mooyaa bondi a noo to. Wo le ye a tinna hallucinogenic drugs, hani fondinkeel ecstasy, ɲiŋ bankoo kaŋ droogoolu bi jaŋ, tubaaboolu te haaji la i ye a keeyaa. A be fondinkeelu bulu, i ka a miŋ. Niŋ i ye a miŋ, i ka a miira ko itolu le kuliyaata saŋo ti, itolu le fanaŋ warata bankoo ti, itolu le ye semboo soto hani motoo ti. Feŋ te i bulu fo ka muroo taa ka ɲoŋ faa. Duŋ m be saayaa jamaa le je la ɲiŋ bankoo kaŋ. Kaatu ɲiŋ waatindiŋo kono miŋ keta ɲiŋ bankoo la, a maŋ ke ko moo kiliŋ ne ye a ke, moo bee le ye a ke. Wo le ye a tinna a maŋ ke n na business ti. I be moo bee kontee bo la wo la le sooma. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Problème wo le be misilime kunna. Problème baa le be misilime kunna. Bari Ala moyi baŋ, Ala ka naa miŋ fo aaya wo labaŋo to, a kawakuyaata baake. A ko, وما كان ربك ليهلك القرى وأهلها مصلحون. A ko Ala te saatee tumbuŋ na fo saatee ɲiŋ moolu bi jee ka saatee ɲiŋ dedaa. A ko بظلم, a buka saatee tumbuŋ a la tooɲiroo kaŋ, illa wo saatee moolu, a ko مصلحون, niŋ i keta moo ɲiimaalu ti. A ko Ala buka a ke. Woto yaara faŋ bataa doo be n kaŋ, bataa doo be ntolu kaŋ ko, Yàlla moo ko def, jàppa ci Yàlla, wo kumoo ali a faliŋ saayiŋ, a maŋ ke tooɲaa ti koteŋ. Yàlla moo ko def, ite taata suuɲaaroo la, Yàlla moo ko def. Dama hari Yàlla, ite be siiriŋ maŋ dookuwo ke, Yàlla ti naa. Niŋ a naata fanaŋ, ite be ke la joŋo le ti. Ɲiŋ kumoolu maŋ beteyaa, ali le tu jee. Ala buka kuu jawoo ke, a la kuwo bee mu kuu kendoo la taamanseeroo le ti. Bari Yàlla moo ko def, ma jàppa ci Yàlla, wo tu jee, wo mu lanfu moo la kuwo le ti. Ala ye miŋ fo i ye a ke, Ala ko i kana miŋ ke a ke. Niŋ i taata fo i korita a murundi Ala kaŋ, wo le mu sababoo ti. Wo le ye a tinna n na muruŋ baŋ Suratul Isra, n na taa dandalaaroo dii misilime kundaa, Ala ka miŋ fo. Ala ko, ومن اهتدى, moo miŋ kandata, فإنما يهتدي لنفسه, a ka kanda a faŋo le ye. ومن ضل, miŋ filita, فإنما يضل عليها, a ka fili a faŋo niŋ ye le. Wo le ye a tinna a ko i ye ko, ولا تزر وازرة وزر أخرى, moo doo te moo doo la junuboo dunu la. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Aaya 15 ka taa fo 20, ali na n tuloo loo baŋ. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. N te moolu yankandi la fo niŋ ŋa kiilaa kii kaŋ. Bari a moyi Ala ka naa miŋ fo Gambiyaŋolu, ali ali tuloo loo jaŋ. A ko, وإذا أردنا أن نهلك قرية. A ko niŋ n lafita ka saatee miŋ tumbuŋ, niŋ Ala be saatee tumbuŋ na, Muhammadu mantoo te tumbuŋ na. Bari Muhammadu mantoo miŋ bota Ala nooma, aniŋ Muhammadu nooma, i te bo la problemoo kono, economical, social, political, and even sociological. I te bo la problemoo kono. I te bo la problemoo kono, kaatu miŋ ɲanta problemoo jaara la, Alqur'an wa sunna, a be i bulu bari i buka a taamandi. Muŋ ne ye a tinna problemoo te baŋ na n kono? وإذا أردنا أن نهلك قرية. Niŋ n lafita saatee tumbuŋ na, n ka muŋ ne ke? أمرنا مترفيها. A la kunu kumbaalu, konitiyolu, n ka wolu le marandi wo saatee la. Niŋ ŋa i marandi kiliŋ, wala wo moolu miŋ mu konitiyo ti, n ka i yaamari ɲiŋ kamma la i ye fata kuu jawoo la. ففسقوا فيها. I si naa faasikuyaa siyandi wo bankoo kaŋ. Wa haqqa alayhimul qawl. Kumoo si naa tooɲaayaa, ko m be i yankankati la le, fa dammarnahum tadmira. N si naa i tumbuŋ tumbuŋo la, i te wuli la koteŋ, wo le be keeriŋ. Everybody is sick, everybody is ill, and everybody is indisposed, and everybody is deviating. Moo te looriŋ sila kaŋ. Moo kana i faŋo neenee, kuŋ kiliŋ kuwo maŋ ke diinoo la. It's everybody collective. Moo bee le taa mu a ti. Moo be miŋ fo la wo te a to, moo be miŋ ke la wo maŋ tara a kono. Wo be ke la noo ɲaadii le mooyaa kono? Moo bee jiiɲaata fanfelendaŋo to, moo bee muluŋ jawuyaata niŋ diboo naata. Wo te taa noo, Isilaamoo buka taa noo wo ɲaama. Fo n si n faŋo le faliŋ. Wo le ye a tinna Jamboi Bah, a ko niŋ n ko m be saatee tumbuŋ na, a ɲaatonkoolu, n ka wolu le yaamari i ye faasikuyaa ke jee, n si naa i tumbuŋ, kaatu minnu be ɲaatonkoolu nooma, i buka a fo ɲaatonkooluyaa maŋ beteyaa. Wo le ye a tinna waltakun minkum umma yad'una ila alkhayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflihun. Ɲiŋ ne mu n na Isilaamoo ti. Wo le ye a tinna i te drogue waafi la, i tuloo loo Qur'aanoo ka naa meŋ fo i ye. A ko i ye ko man kana yuridu al-ajila. Biriŋ a ye i bandi, a naata miŋ ne fo ɲiŋ aayoo to. A ko, wa kam ahlakna min al-quruni min ba'di Nuh wa kafa bi rabbika bi dhunubi rabbihim khabiran basira. A ko n na moo jelu le tumbuŋ Nuha koolaa. A ko ate Ala le ye a la joŋolu la junuboo loŋ. Ate le ye a kibaaroo soto, niŋ a be i tumbuŋ na sababoo le ki jee, a buka i tumbuŋ tooɲiroo kaŋ. I te drogue deal la. I te miŋ ka moolu perdendi i la deŋo i la. Wo le ye a tinna drogueo miŋ ka a dindi, miŋ ka a janjaŋ, miŋ ye a je a maŋ a fo, miŋ ye maakoyiroo ki jee, n na misaaloo dii drogueo ka taama ɲaameŋ bankoo kaŋ. Drogue dealer mu koditiyee le ti. A la drogueo bi naa pooroo la. A ko directeur ye pooroo to, n na marchandise-o bi naa, poliisoo miŋ be wajibaanoo la, directeur ko a ye naa baŋ, feŋ ne ka naa, niŋ a naata ka naa maa, a ye domandiŋ ke a jifoo kono. Wo tumoo i ye miliyoŋo ke directeur jifoo kono. Miŋ taa mu niŋ a naata, a ye dukoo foloo, biriŋ pooroo bundaa to fo ka taa ka sandaamiŋ. Wo le ye a tinna it's a chain work. Moo bee daa bi jee, moo jamaa ka baluu wo le la. Wo le ye a tinna koridaa jamaa be tayi la, bunjaŋ jamaa be boyi la, moo jamaa be kumboo la, fenteŋ fo moolu baluuta ɲaamiŋ, Ala maŋ lafi a la. Drogueo mu feŋ jawu baa le ti, a be janfaa le kono. Free mejino, the Protocols of the Elders of Zion, 24 protocols a be wo le kono. Moo wo moo ka a ke, moo kana ɲaa bo a la. Wo le ye a tinna a taata tembe to fanniŋ bankoo moo kana ɲaa bo moo la kodoo la. A ka a soto ɲaameŋ maa loŋ. Moo kana ɲaa bo moo la. Ɲaa bo moo jikoo la, aniŋ a la kuu kendoo, kana ɲaa bo a la feŋo la. Wala tatamannaw ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd. Moo kana a fo ko kaari ye a soto Ala ma, ite maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna a ye a soto. I te drogue dealer, Ala moo ye a kana meŋ fo i ye. A ko man kana yuridu al-ajila, moo wo moo lafita duniyaa baraajoo la juuna, ajjalna lahu fiha, a ko n si tariyandiroo ke a ye sababoo la a be a soto la. A ko ma nasha'u, miŋ diyaata nte Ala ye, liman nuridu, n lafita a dii la jumaalu la. Ite miŋ lafita, ite te a tinna la, ite te a decide la, ite te a fo la m be ɲiŋ ne soto la, a ko i ye ko ate le be a soto la. Bari a ko i ye ko wa man, a moyi de, biriŋ a ye i bandi, a ko thumma ja'alna lahu jahannama. A ko wo koolaa n ka jahannama ke wo drogue dealer baa ye ɲaadii le? A ko yaslaha, a be duŋ na a kono, a ye a jani, mazmuman, a be ke la beku feŋo ti, madhuran, a be ke la jutu feŋo ti. Ite miŋ ka hadamadiŋolu faa, hadamadiŋo hakkiloo, wo le ye a tinna Ala wo sooroo kono a ye miŋ ne fo, wala taqtulu anfusakum, wala taqtulu awladakum min khashyata imlaqin. Ntolu kana dindiŋolu faa le, n ka fondinkeelu faa le. Banku wo banku i lafita moolu mara la, i la fondinkeelu ke drogue taalaa ti. Fondinkeelu le ka bankoo samba, niŋ i keta drogue taalaa ti, wo fondinkeelu te i faŋ nafaa la. Suuɲaaroo loŋ, faniyaafoo loŋ, bandiyaa loŋ, siinoo loŋ fo tiloo ye kandi, wolu te nafaa soto la feŋ na. Wo le ye a tinna m be janfaa le kono, a conspiracy internationally. Freemason wo le ye a ke. Bari a be n faŋolu la londi sotobaliyaa le to, aniŋ n na jikantaŋbaliyaa, aniŋ n na Qur'aanoo bula wa sunna, wo le ye a tinna m be ɲiŋ alihaala jawoo kono. Ala ko ɲaadii, ite miŋ ka drogueo waafi, i lafita koronto la harijee le la. A ko niŋ a diyaata n ye n si a sababoo dii i la jaŋ, bari i paree, a ko thumma ja'alna jahannama lahu yaslaha, a ko mazmuman, m be a beku la le, madhuran, a be ke la jutu feŋo ti, kaatu i ye a la daafeŋo le tiɲaa. I ye a je Ala, niŋ i ye a la daafeŋo tiɲaa, miŋ mu hadamadiŋo ti, a ka jusuboo le fo labaŋo, ite miŋ ye wo tiɲaaroo ke, niŋ a be i tumbuŋ na, a ka a fo le ko, feŋ wo feŋ niŋ ŋa a ke a la, a be dooyaa la le. Firawuna, Ala maŋ a tuunendi ɲiŋ kamma la ka a fo ko ate mu Ala le ti. A ye a tuunendi kaatu a ye hadamadiŋolu le joŋyaa Misira kono a la waatoo la. Wo le ye a tinna hadamadiŋo maŋ ɲaŋ na joŋyaa la. I kana a tiɲaa hakkiloo la, i kana a balajaatoo tiɲaa, i kana a niyo tiɲaa. A dadaa, ite drogue diilaa miŋ ka moyi, ite drogue naafeelaa miŋ ka moyi, ite director miŋ ka a fo ko poliisoo i kana a juubee, ite poliisoo miŋ ye i duku i maŋ soŋ na a juubee la, ite poliisoo miŋ ye a loŋ ko moo be tambi la siloo kaŋ, a ye a la weeroo jindi kaatu a finta le, a ye dalasi 100 dii i la, i ye a ke jifoo kono, i ka a fo a ye yes boss, i ka salute a ye, ite kuŋo maŋ loo, i ye i saŋ ne, i mu joŋo le ti. I mu joŋo le ti. Wo le ye a tinna bankoo la tankoo, niŋ moo kiliŋ ye joŋyaa ke doroŋ a ka tiɲaa le. Wo le ye a tinna i ka a je siloo kaŋ ka suŋolu niŋ bandiyolu bula i ka tambi. I ɲaamenta le tinted glass. Niŋ i ye a jindi ko poliisoo ye teŋ doroŋ, a ye a kufaa jifoo kono a ye taa. A ka a koo le dii motoo la. Ala maŋ tanka la. Very bad situation to watch. A jarita i ye baŋ, i ye i la joŋyaa waafi, i ye i la foroyaa waafi baŋ? A maŋ jari i ye, Ala la diinoo loŋ miŋ ti. Bari a muya ka naa kumoo miŋ fo i ye. A ko, ومن أراد الآخرة, moo wo moo lafita alkiyaama joo la. وسعى لها سعيها, i ye baaroo ke a la. A ko, فأولئك, wo moolu minnu ye buuɲaa, كان سعيهم مشكورا, a ko nte Ala ye i la baaroo niŋ a tentu le m be i joo la. Allahu akbar. Bari a muya ka miŋ fo i ye, a ko كلا, moo kuruŋ loŋ baŋ, moo bete baa loŋ baŋ, a ko كلا نمد, yaani, a ko kiliŋ wo kiliŋ ka a so Ala la neemoo la, وما كان عطاء ربك محظورا, a ko ate la soori feŋo, moo bee kunta jee le, i ye a nooma, i maŋ a nooma, a be a dii la i la le. Woto ite drogue waafilaa, i hakkiloo tu, Ala ka wo le fo i ye, jahannama be looriŋ i ye. Wo le ye a tinna ndeysaan drogue waafilaa, miŋ ka marchandise jawoo naati moolu ye, a ka domoroo expireriŋo dii moolu la, janniŋ a be faa la, niŋ a maŋ halaki, a si funti a la dimbaayaalu kono. Alamaa Ala ye m bee tanka a la, Alamaa Ala ye m bee la juku kono. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. M baadiŋ misilimoolu, m bee ye wuli na drogueo kele na bankoo kaŋ. M bee ye wuli na drogueo kele na bankoo kaŋ. Drogueo, hani deenaanoo miŋ be a baa konoo kono, a ka a tiɲaa le. Niŋ musoo ka drogueo miŋ, a baa konoo baa la, a baa la batakuŋ juloo, drogueo la kunoo ka tambi wo le la ka taa deenaanoo tiɲaa. Drogueo ka a tinna le fo a ka ɲanta jiyo miŋ bondi la, puru a ye diŋo soto, drogueo ka a tiɲaa le, a ka a talaa le. Drogueo maŋ beteyaa, a ka kunkeŋo tiɲaa le. Feŋ maŋ ɲiiɲaa, feŋ na dookuwo maŋ kamari miŋ tambita kunkeŋo la, kaatu ate loŋ feŋo bee ti. Wo le ye a tinna niŋ i ye kaŋo kanatee, kunkeŋo buka dookuwo ke. Wo le ye a tinna niŋ i ye siisee kanatee walla saajiyo, maadaama kuŋo maŋ kuntu a baloo bala, a ka mammaŋ noo. Muŋ ne ye a saabu? Kaatu kunkeŋo maŋ faa foloo, ate le ka yaamaroo dii baloo la puru a ye yeloo fayi naŋ. سبحان الله أحسن الخالقين. I be tuluŋ na wo kunkeŋo la ɲaadii? Wo le ye a tinna misilimoolu bee ye buloo kafu ɲoŋ kaŋ, drogueo maŋ beteyaa. A ka bo daamiŋ na, kuu te wo to, n te kuu noo la wo le la. Bari miŋ ka a dundi n na, m bee ke poliisoo ti baŋ? I ka a je le bari n taata tembeto, i ka a loŋ ne ko n na kaari ka drogueo doroŋ ne business. A ye a la bunjaŋo loo, a ye motoo saŋ. Niŋ i ye a je ite faŋo ka samatoo niŋ naafoo wuraa a ye. Moo kana i la joŋyaa, i la foroyaa waafi. Foroyaa tambita ɲiŋ na le, foroyaa mu muŋ ne ti? Nte mu nte le ti, i ye nte daa le, feŋ kiliŋ ne ka n joŋyaa, wo le mu Ala ti. Kana sila fuwaareyaa la, kana sila ko i daa ti jee, kana sila ko i te i konti la, bari sila ko Ala be i kontiboo la, niŋ i ye wo ke doroŋ, this is the absolute completion and complete accomplishment of your independence. Ɲiŋ ne mu i la foroyaa ti. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Alamaa Ala ye bee la duwaalu muta. Sawante furoolu, Alamaa Ala ye junuube kafaroo ke. Alamaa haajatiyolu, Ala ye jaaroo ke. Alamaa Ala ye bankoo tanka ka naa ɲaatiliŋ meŋ na. Alamaa Ala ye misilimoolu bee kaayandi, i ye ŋaniya kiliŋ ti, i ye keloo ke ɲiŋ kuuraŋo la miŋ mu drogueo ti. Baawo doloo maŋ wo kele noo, bari moolu buka a miŋ baake. Bari a fele, drogueo fele, aniŋ wolu be janjaŋ kaŋ. Alamaa Ala ye m bee tanka. وصلى الله على سيدنا محمد.